dann de fofzéngten Training. Alles wat der haut vu Materialie braucht ass e Stull an eng Matrass. Sou, da fänke mer och schonn un. Séiche mat Knéien net séier an net héich mat, mee eng Kéier diagonal mat. Da gi mer e bësse méi héich. A mir gi ganz héich. Da fänke mer ënnen un, duerfir e bësse méi séier. A mir gi erëm e bësse méi héich. Probéieren esou gutt wéi méiglech den Tempo ze halen. A mir gi erëm ganz héich. Sou, als nächst maache mer dann e klengen Tapas. Séich nach zimmlech lues. Dann maache mer e bësse méi séier. A mir probéieren nach méi séier ze maachen. Als nächst stelle mer eis dann ongeféier schëllerbreet dohinner a kreesen eis Hëft. Als éischt im Uhrzeigersinn. A mir wiesselen eng Kéier d'Säit, dat heescht elo no lénks. Als nächst kreese mer dann eis Schëller als éischt no vir. An no hannen. Da probéiere mer et ëmmer méi grouss ze maachen an probéieren ëmmer méi héich ze kommen mat den Äerm. Eng Kéier kuerz aus. Da probéiere mer ëmmer méi wäit erof ze kommen op der Säit. Als nächst deene mer dann e bëssen, huele mer sech enk den Aarm no vir a bréngen deen dann op d'Säit. Wiesse mer hei enke d'Säit. Da maache mer ee Been e bëssen no vir, Réck bleift riicht, mir gi liicht no vir. Selwecht Spill stelle mer dann eng Kéier no hannen, dat heescht hei dat lénkst an dann deele mer d'Wuert. An dann zéie mer dat selwecht Been och nach eng Kéier no hannen un. Dat Ganzt och nach eng Kéier op der anerer Säit. Als éischt d'Been no vir. Dann deele mer hei och eng Kéier d'Wuert. A mir zéien dat Been dann och nach eng Kéier un. Als lescht schwénge mer eis Been dann eng Kéier säitlech, dat heescht mir stellen eis bei eng Mauer a loossen et schwéngen. An da wiessele mer hei och nach eng Kéier d'Säit. Sou, an da wiere mer elo prett fir déi 4 Übungen ze maachen. Bei der éischter Übung fir haut brauche mer e Stull. Da kucke mer, dass mer eng, also no bei enger Mauer sinn, dass mer eis am Noutfall ëmmer do kënnen unhalen. An da kreese mer d'Been, ginn als éischt no bannen, dat heescht Richtung dat anert Been, an da kreese mer dat iwwert de Stull. A mir wiesselen ëmmer of. Genau. Fir Leit, wou dat mam Kreesen net esou gutt geet, kënnen och einfach mol d'Been héich hiewen an da erëm wiesselen an dann dat anert Been héich hiewen. Hu mer elo als éischt nach 20 Sekonne Paus. A mir fänken un. Jiddwereen a sengem Tempo. Nach 20 Sekonnen. A Paus. Maa nach 5 Sekonne Paus. A mir fänken erëm un. Nach 20 Sekonnen. A mir hunn Paus. An da maache mer eis lues alles prett fir déi leschte Kéier vun dëser Übung. A lass! Da si mer an der Hallschent. Sou, an domadder hätte mer déi éischt Übung fir haut gepackt. Déi nächst Übung ass eng ähnlech Übung wéi eng, déi mer scho gemaach hunn, awer déi éischt Variatioun, déi bleift déi selwecht, an zwar, dass mer d'Hänn erop maachen an da gi mer ëmmer mam Eelebou diagonal bei de Knéi. Aner Méiglechkeet ass, mir ginn op d'Knéien an op d'Hänn. Dann huele mer eng Säit diagonal, dat heescht als éischt emol lénks d'Been a rietsen Aarm, ginn ënnert den. Kierper, Knéi an Eelebou zesummen an da strecke mer. Da gi mer erëm zesummen an da strecke mer. Maache mer esou, dass mer ëmmer no 20 Sekonnen d'Säit wiesselen. Dann hu mer als éischt Luch och nach 20 Sekonne Paus. Maan eis lues a lues prett. A lass! A mir wiesselen d'Säit. An dann hu mer Paus. A mir erëm lues op dës Brett. An et geet weider. Da wiessele mer d'Säit. A mir Paus. Sou, nach 5 Sekonnen an da maache mer dat hei fir eng leschte Kéier. A lass. Da wiessele mer d'Säit. Sou, an domadder wier dës Übung dann och hannert eis. Sou, bei der drëtter Übung, do stelle mer eis einfach bei eng Wand. Mir nëmme eng Säit erop, op d'Zéi gespëtzt. Also éischt emol riets, da gi mer lénks erop, da gi mer riets erof an da gi mer lénks erof. Da gi mer lénks erop, riets erop, lénks erof, riets erof. Dat heescht, mir ginn quasi ëmmer hin an hier. Genau. Mir maachen éischt eng hallef Minutt Paus. Mir maachen eis lues a lues prett a mir fänken un. Jiddweree mécht och hei a sengem Tempo. Et geet esou wäit erop, wéi et e packt. Nach 20 Sekonnen. A mir Paus. geet et da weider. A lass. Nach 15 Sekonnen. A mir Paus. Nach 5 Sekonnen an da maache mer dat hei och fir eng leschte Kéier. A lass. D'Peitschen hu mer gepackt. A Stopp! Komme mer elo scho bei déi leschten Übung. Sou, da sëtze mer eis erëm op de Buedem. D'Knéie sinn liicht ugewénkelt, d'Féiss bleiwen um Buedem a mir leeën eis no hannen. Da maache mer eis Hänn openeen an da gi mer mol kleng, hu mer kleng Beweegungen no vir a gi mat den Hänn tëschent d'Been. Genau. An 10 Sekonne fänke mer dann domadder un. A lass! Nach 5 Sekonnen. An Paus. Kënne mer d'Jongleuse no hanne leeën. An geet weider. Nach 15 Sekonnen. A mir hu Paus. Nach 10 Sekonnen. A lass! D'Peitschen hu mer gepackt. 4 Übunge fir haut da rëm gepackt. Da si mer och elo scho rëm beim Deenen ukomm. Dofir sëtze mer eis als éischt op de Buedem, loossen ee Bee gestreckt, huelen dat anert eriwwer, gi mer mam Eelebou, mam rietsen Eelebou grad bei de lénke Knéi a mir dréinen eis mam Uewerkierper no lénks. Loosse mer hei eng Kéier d'Säit. Da setze mer eis dohinner, maachen eis Knéien, stellen déi eng Kéier op, loosse se dann op eng Säit falen an loossen eis selwer no hanne goen. Mir hu hei och eng gutt Säit. Da leeë mer eis eng Kéier op de Réck, huele mer ee Been gestreckt no uewen. Dann zéie mer hei d'Wuert un, äh de Fouss un, pardon, fir d'Wuert ze deenen. Da loosse mer dat Been eng Kéier labber an dann zéie mer dat Richtung eise Kierper. An dat selwecht eng Kéier mam anere Been, dat heescht als éischt gestreckt, de Fouss bleift locker. Dann zéie mer de Fouss Richtung eise Kierper erof. An dann wirbele mer d'Been an zéien et mam Knéi Richtung de Kierper. Da sti mer eng Kéier lues op. An dann zéie mer hannen eng Kéier. Fouss Richtung eise Kierper. An dat selwecht nach eng Kéier op der anerer Säit. Sou, an domadder wiere mer dann och fäerdeg fir haut. Sou, an domadder wiere mer dann och fäerdeg fir haut.